Welcome everyone. So last class we mean deviation discuss about measures of dispersion. So measures of dispersion are a topic that is range, quartile deviation, mean deviation and standard deviation. Already we have discussed about range, quartile deviation and mean deviation. So today we start with standard deviation. Standard deviation. So standard deviation is actually the square root of the sum of deviation and then tak ami square koro, right? The sum of the squares of deviation from arithmetic mean actually. So jodi definition likhibo loga hoy tetia hole ami likhibo lagibo je standard deviation is the square root of the arithmetic mean of square of deviation of a set of observation from their arithmetic mean. Right? So dhorila x1 x2 up to xn is the observation, right? Let x1 x2 xn is the observation. তেতিয়াহলে ইয়াৰ arithmetic mean কি হ'ব? X bar will be 1 by n summation xi is the arithmetic mean. এতিয়া আমি কি কৰিছো mean deviation ত কি কৰা গৈছিলে it's only x1 minus x bar then modulus লৈছিলে আমি এবাৰ modulus নলো আমি প্ৰথমতে কি কৰিছো আমি deviation লৈছো this is called deviation, right? x1 minus x bar, x2 minus x bar, x3 minus x bar and so on go কি থাকিব xn minus x bar মানে প্ৰত্যেকটো অবজাৰভেশনৰ পৰা আমি তাৰ mean টো subtract কৰিছো, right? So mean টো subtract কৰাৰ পিছত আমি কি কৰিছো square কৰিছো এটো square because otherwise যদি তুমি average লব যোৱা এই deviation বিলাকৰ এই যেটো যদি square নলোৱাকে যদি তুমি ইয়াৰ deviation লব যোৱা or average লব যোৱা average কৰিব লগা হলে কি হ'ব প্ৰত্যেকটো add কৰিব লাগে, right? যদি মই add কৰি দিও গুটেখিনি you will get at the end কারণ আমি sum of the deviation is 0 বুলি already পাইছো যে প্ৰত্যেকটো টাৰ্মৰ পৰা যদি mean minus কৰো and then তাক আমি যদি add কৰো we always get 0. So no matter তোমাৰ যি ধৰণৰে ডেটা সেট নহওক কিয় আৰু যিয়ে তাৰ arithmetic mean নহওক কিয় তুমি সদায় এটো 0 পাই থাকিবা and 0 deviation constant হৈ থাকিলে তে হেতু ফৰ্মুলা যদি সদায় 0 উলায় তেতিয়া তো আমাৰ কোনো ধৰণৰ লাভ নহব. So that's why প্ৰথমতে আমি mean deviation ফৰ্মুলা তো যেটো mean deviation ৰ ফৰ্মুলা আছিল তাত সেই drawback তো আতৰাবৰ কাৰণে আমি তাত modulus লৈছিল but এইবাৰ modulus লোৱাৰ ঠাইত আমি কি কৰিছো আমি square কৰিলো because negative to square কৰিলো তুমি positive এই পাবা then আমি arithmetic mean লৈছো, right? So arithmetic mean মানে n টা terms আছে ৰ n ৰে divide কৰিব লাগিব. So এই বস্তুটোক যদি তুমি organize weight লিখা তুমি এনেকেও লিখিব পাৰা যে 1 by n
summation I goes from 1 to n xi minus x bar whole square একেখিনি বস্তুৱে আমি এনেকৈ লিখিব পাৰোঁ right so definition মতে কি দিয়া আছে standard deviation is the square root right square root of the arithmetic mean of square deviation right so এই যে squared deviation আছে deviation বিলাকক square কৰিছো square কৰি উঠি তাক arithmetic mean লৈছো এই গুটেখিনি তো arithmetic mean লোৱাৰ পিছত এই টাৰ্মটো means arithmetic mean to এই টাৰ্মটোৰ নামটো হ'ল variance বুলি কয় so this is known as variance right variance কি হয় variance is the arithmetic mean of square of deviation from arithmetic mean right arithmetic mean minus কৰি তাক square কৰি লৈ তাৰ average লম এইটোকে variance বুলি কয় and standard deviation and in short it SD বুলি কয় আৰু symbol to হ'ল sigma standard deviation of symbol হ'ল sigma ইয়াৰ হ'ল sigma square it is written as like this sigma right this is sigma not like 6 it is sigma so sigma is standard deviation and sigma square is variance so yare square root it is square root lola tumi plus minus duta sign consider koribo lage however in most of the cases ami negative term to ignore koru ami simply positive term to report koru but actually jetia tumi calculate kora tumak dhor suppose standard deviation ulabo dise gute example to ba jetu numericals ahise etu just tumak standard deviation ei calculate koribo dise tetia it is preferable je tumi standard deviation of value tor agot plus minus sign to dia nidilo nai but it is better je tumi dia because square root hoday positive to jabo pare negative to jabo pare so standard deviation ki hoy it is 1 by n summation I goes from 1 to n xi minus x bar whole square right so that is the formula for standard deviation right so eta set of data ase x1 up to xn tar arithmetic mean ase x bar প্ৰত্যেকৰ পৰা আমি x bar to minus কৰিছো then square কৰিছো minus কৰি উঠি square কৰি উঠি minus নহয় কিন্তু minus কৰি উঠি square কৰিছো square কৰি উঠি হে গুটেইখিনি deviationৰ square কেইটাক আমি n ৰে divide কৰিছো so that will give you this variance right to whole variance of formula variance or root over lole you will get standard deviation so like other methods or other formulas or other measures of dispersion yaru kisuman merits and demerits ase right so under merits number 1 it is rigidly defined right it is rigidly defined number 2 it is based on all the observations it is based on all the observations number 3 is least affected by fluctuation of sampling right and number 4 is it is capable of further mathematical treatment right so these are the merits so demerits bur hol
Number 1, it is not easy to calculate, right? Square কৰিব লাগিব প্ৰথমতে তুমি arithmetic mean উলাব লাগিব তাৰপিছত তাক differentiate কৰিব লাগিব means তাক subtract কৰিব লাগিব sorry তাক subtract কৰিব লাগিব subtract কৰি উঠি তুমি তাক আকৌ square কৰিব লাগিব square কৰি উঠি তাৰ আকৌ average ল'ব লাগিব so it involves a lot of steps so standard deviation calculate কৰা and at the end তুমি আকৌ square root উলাব লাগিব so the calculation process is not straightforward by এটা stepৰ নহয় বহুত multiple step তুমি গৈ calculate কৰিব লাগে so it is not easy to calculate so next one is gives more weight to extreme values ইয়াৰ অৰ্থটো হ'ল যে suppose to your numbers are 1 3 7 and 89 ঠিক আছে so average তোমাৰ already shift হৈ যাব average will be very much suppose তুমি average here you will get 90 and 100 right 100 divided by 4 so it will be 25 average will 25 so প্ৰত্যেকৰ পৰা 25 minus কৰিব লাগিব তুমি so 1 minus 25 3 minus 25 7 minus 25 and 89 minus 25 so here this is minus 24 this is minus 22 this is minus your 18 right so eketa value tumar usora usori ase but this one will be 64 right to 64 prothom to deviation e iman then আকৌ তুমি square কৰিবা গুটে গিটাক so 64 square obviously a গিটাৰ তুলনাত will be a large number so এই extreme value to এ তোমাৰ গুটে standard deviation to significantly change কৰি দিব পাৰে so that is the explanation of these demerits right so this demerits give more মানে this measures of dispersion standard deviation gives more weight যে যদি ডাঙৰ সংখ্যা থাকে so he abruptly ডাঙৰ value এটা দি দিব and number 3 cannot be calculated for open end distribution open end distribution so these are the demerits of standard deviation so despite of all these demerits the imanbur demerits takar pisotu standard deviation is considered as the best measures of dispersion measure of dispersion so dispersion or আটাইতকৈ best measure is standard deviation তাৰ demerits থাকিলেও it fulfills some basic criteria যেটো এটা ভাল measures of dispersion থাকিব লাগে so that's why standard deviation is considered as the best measure of dispersion and this is why examot by in other theories ইয়াৰ পিছৰ theories বিলাকতো তোমার mean is the best measure of central tendency and standard deviation is considered as the best measure of dispersion হেকানে আমি হদায় mean arithmetic mean that means arithmetic mean আৰু standard deviation এই দুটা আমাৰ কাৰণে হদায় important measurement so এতিয়া আমি কিছুমান numericals discuss কৰিম যিবোৰ discuss কৰিলে তোমাকৰ concept to clear হ'ব about quartile deviation mean deviation আৰু standard deviation ৰ বিষয়ে
ৰেঞ্জ ৰিগাৰ্ডিং ৰেঞ্জৰ বিষয়ে নিউমেৰিকেল তেওঁলোকে ডিছকাছ কৰিব লগা তোমাৰ আই ডোণ্ট থিংক প্ৰয়োজন আছে বিকজ ৰেঞ্জ ইজ জাষ্ট তুমি ডেটাকেইটা দিয়া থাকে নাম্বাৰকেইটাৰ পৰা ডাঙৰ সংখ্যাটো ওলাব লাগে আৰু সৰু সংখ্যাটো ওলাব লাগে এণ্ড জাষ্ট মাইনাছ কৰিব লাগে চ' আই গেছ তোমালোকে ৰেঞ্জ খুব সহজতে কেলকুলেট কৰিব পাৰিবা এণ্ড তাত কোনো ধৰণৰ ফৰ্মুলা নাই চ' লেটছ ফাৰ্ষ্ট ট্ৰাই টু চল্ভ ছামথিং ৰিলেটেড টু কোৱাৰ্টাইল ডেভিয়েশ্যন ৰাইট চ' ডেটা দিয়া আছে যে তোমাৰ দিছ ইজ এক্সাৰচাইজ নাম্বাৰ 1 ডেটাটোত দিয়া আছে 0 to 15 15 to 30 30 to 45 45 to 60 60 to 75 75 to 90 and 90 to 105 are the class interval CI means class interval and then tomar frequency dia ase frequency is f and frequency value hol 8 26 30 and then 45 next is 20 17 and 4 right egeta frequency egeta class interval so tomar quartile deviations ulabo loga hole question to hol find out quartile deviation so quartile deviation of formula to hoisile qd is equal to q3 minus q1 by 2 third quartile minus first quartile by 2 jot q3 formula to ki hoy l plus 3 times of n by 4 minus fc by f into h और q1 और formula की है l plus n by 4 minus fc by f into h right এটা হল formula so fc means cumulative frequency লাগে so তোমালোকে যদি মনত আছে median quartiles ওলাবৰ কাৰণে আমাৰ সদায় cumulative frequency লাগে so this is what given in the question আমি এটা ক্যালকুলেশনৰ কাৰণে কি ক্যালকুলেট কৰিম cumulative frequency কি হ'ব 8 plus 26 is 34 30 plus 30 is 64 64 plus 45 is 109 109 plus 20 is 129 129 plus 17 is 146 and 146 plus 4 is 150 right so this is q और यार total to a last cumulative frequency यार total है and total frequency is denoted by n which is 150 এটা cumulative quartiles উলাউতে কি কৰিব লাগিছিল the vital thing is this fraction আৰু এই fraction to so q3 উলাব লাগিব q1 উলাব লাগিব প্ৰথমতে q1 উলাব লগা হলে আমি কি লাগিব n by 4 উলাব লাগিব right so n by 4 is 150 divided by 4 which is equal to 37.5 right 37.5 ahile so 37.5 ahar pisot you see the cumulative frequency bhitorot a range tur bhitorot 37 ke just dangor ki value ase so I see just 64 is the next number from 37 37 or pisot g2 number dekha heitue right so that means a class interval to whole amar q1 class interval this is q1 class so heitu q1 class hoi joar loge loge tomar hobo ki 30 to 45 is the q1 class okay so q1 class hoi joar loge loge l ki hoi jabo tatke horu 30 হিয়াতৰ মাজত গ্যাপ কিমান আছে 15 so that is h f means hey class to frequency kiman paisilo 30 fc means tar agor class to kiman frequency paiso 34 right so 30 fc means 34 so therefore q1 will be 30 plus n by 4 mane kiman paisilo 37.5 minus 34 by f means 30 into h sorry h of value whole 15 so this is equal to malke paba 31.75
Calculation কৰি চাবা, you will get 31.75. So আমি Q1 ৰ ভ্যালু পালো 31.75. এটা সিমিলার এপ্রোচত আমাক Q3 ভ্যালু লাগে. So Q3 ভ্যালু ওলাবৰ কাৰণে আমি কি ওলাব লাগিব 3 times of n/4 ওলাব লাগিব. That means 3 into 150 divided by 4. The 3 times n is equal to 102.5. The 102 ke dangor value ki ase 109, right? 109 is just greater than, oh sorry, 112 ke it will be 129. So this class is your Q3. So Q3 ki hobo your 60 to 75 is the Q3, right? 60 to 75 is the Q3 class. Q3 class hoi joar loge lage ki hobo L will be equal to 60, H is 15, F is equal to 60 to 70 tomar ki asile, this will be F, right? 20F and 109 is FC. F is 20, FC is 109, right? So therefore Q3 is equal to 60 plus, this will be 112 plus 5 minus 109 by F means 20 into 15. 60 plus, so you will get, so directly my likhi disu, this the value will be 62.63. so ami Q3 value palo 62.63 and Q1 value palo 31.75. so therefore quartile deviation is Q3 minus Q1 by 2. So that means 62.63 minus 31.75 by 2. This is equal to 15.44. So that is the solution. The quartile deviation on bele ekunai, you just need to calculate the first quartile and third quartile. Tar pisor khini khubei সহজ, right? So that is about your quartile deviation. Next we will try to solve something related to mean deviation. So the question to dia ase 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50 and 50 to 60 and 60 to 70. Class interval and then tomorrow frequency dia ase 6, 5, 8, 15, 7, 6 and 3, right? So this is frequency. So these are F, these are C, class interval. So mean deviation about mean ulabolaise, right? So mean deviation about mean hole formula ki hoy 1 by capital N summation I goes from 1 to N Fi xi minus x bar, right? So he bostu to idia value bor tomar x lagibo. So x ki hoy mid value means 0 to 10 or 5 hobo, 15 hobo, 25 hobo, 35, 45, 55 and 65. These are x, right? Eta mid value bor dangor calculation bor khub amar karone jotil hobo. This will be tough. So ami ki korim change of origin concept to yat apply korim. So change of origin u calculate korim. So x minus yator bhitorot middle ot ki ase 35, so 35 and gap kiman ase 10 ase, so 10. So shortcut to asile jitu minus korisu 0 hobo, -1, -2, -3, 1, 2, 3. So u. So etia mean ulabo lagibo tumi u bar ulabo lagibo.
sorry x bar ওলাব লাগিব আমি এতিয়া x bar ওলাই আমি তাক মাইনাস কৰিব লাগিব so first thing you will have to find out u bar ৰ পৰা আমি then x bar calculate কৰিম so u bar ওলাব লাগে কি লাগিব f into u লাগিব so f into u হলে -3 -6 -18 -10 -8 0 7 12 9 so এইটো total লাগিব তোমাক and এইটো total লাগিব and এইটো total হ'ব f ক যদি তুমি add কৰা you will get capital N equal to 50 and f into u যদি তুমি add কৰা you will get summation fu is equal to -8 right so এতিয়া কি হ'ব u bar will be summation fu by n this is -8 by 50 so x bar কি আছিলে a plus h times of u bar so x bar equal to a মানে তুমি যেটো মাইনাস কৰিছিলা so 35 right 35 মাইনাস কৰিছিলা plus z এৰে ডিভাইড কৰিছিল আমি 10 এৰে ডিভাইড কৰিছিলো and u bar পালো -8 right so that means you got sorry not -8 this value this is a2 calculate কৰিব লাগিব a2 whole this value is -0.16 so this will be -0.16 so that is 35 minus 1.6 so this will be 33.40 so a2 value whole x bar or value so ami x bar পালো 33.40 এতিয়া তুমি কি ক্যালকুলেট কৰিব লাগিব you will have to calculate x minus x bar লাগে right এইটো চাবা x minus x bar লাগে so let's calculate x minus x bar তাৰে মডুলাস লাগিব so x বোৰ কি হয় এই মিড ভ্যালু বোৰ হয় x bar কি পালো তোমাৰ 33.40 পালো so 5 ৰ পৰা যদি 33.40 মাইনাস কৰা and then নেগেটিভ সাইন বোৰ অটোমেটিক্যালি পজিটিভ হৈ যাব এটা 5 ৰ পৰা 33 ডাঙৰ মাইনাস কৰিলে তুমি obviously নেগেটিভ পাবা but মডুলাস লৈছো যেহেতু all of them will be positive and the values are 28.4 18.4 8.4 then 1.6 this is 11.6 this is 21.6 and this is 31.6 okay and then tumak ki lage you need f into because formula x minus x bar asile right f into asile so f multiply koribo lagibo 18.4 lage so you will get 170.4 case kenake paiso 82 aru 82 that means 28.4 into 6 right so 170.4 this will be 92.4 sorry 92.0 67.2 24.0 81.2 129.6 and 94.8 right এতিয়া আমাক ইয়াৰে সামটো লাগে ইয়াৰ টোটালটো কি দিব summation f x minus x bar so the value is 659.20 right so এতিয়া তোমাৰ mean deviation about mean কি হ'ব 1 by capital N summation f x minus x bar so a summation x kiman palo 659.20 n kiman asile 50 asile so the value is 13.18 so this is your answer of mean deviation about mean right so this is mean deviation এতিয়া next ami
কৰিম standard deviation. So first standard deviation আমি এটা normal ungroup data কাৰণে কৰিছো. So exercise number 3. So the values are 5, 8, 7, 11, 9, 10, 8, 2, 4 and 6. So solution তুমি কি কৰিব লাগে standard deviation ওলাবৰ কাৰণে the formula is standard deviation is root over 1 by n summation xi minus x bar whole square, right? So তাৰ কাৰণে তুমি প্ৰথমতে x bar ওলাব লাগিব. So let's first ইয়াতে কোনো ধৰণৰ frequency নাই, right? So this is the formula. So তোমাৰ x থাকিব তুমি x bar ওলাব লাগে. So x bar কি হ'ব? You will have to add them everything. 5 plus 8 plus 7 plus 11 plus 9 plus 10 plus 8 plus 2 plus 4 plus 6 divided by 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So 10 observation আছে divided by 10. So your x bar is তুমি add কৰিলে পাবা 70 divided by 10. So it is 7, right? 7 পাইছো. এতিয়া আমি x ৰ পৰা প্ৰত্যেকটোকে 7 মাইনাস কৰিব লাগে, then square কৰিব লাগে, right? So আমাক লাগিব, so তুমি যদি লিখা লাগে x, তোমাক লাগে x minus x bar whole square. আমি প্ৰথমতে square নকৰি এটা step ৰাখি x minus x bar whole square কৰিব পাৰোঁ. So the values are 5, 8, 7, 11, 9, 10, 8, 2, 4 and 6. প্ৰত্যেকৰ 7 হলে ইয়াত কি হ'ব -2. ইয়াত 1 0 4 2 3 1 -5 -3 -1. স্কয়াৰ কৰিলে কি পাম 4 1 0 16 4 9 1 25 9 and 1. So ইয়াক total কৰিলে আমি if you add them you will get, so this also sum up as 70, right? Sum x bar. So that means summation x minus x bar whole square tomar 70 palo. So so variance ki hobo prothomote variance ulai. So variance is equal to 1 by n summation x minus x bar whole square. n keta ase 10 ta ase, so your 1 by 10 into variance means 70. So that means 7, right? So tomar variance whole 7. So standard deviation ki hobo will be plus minus root over 7, which is plus minus 2.6. So eneke tumi raw data, that means group nokora data karneo standard deviation calculate koribo para, right? So now let's try a group data karne standard deviation. So the data is let's try the same data set that we use for mean deviation. Mean deviation or karone ami jitu data set loisilu, hey data set tute ami
এতিয়া স্ট্যান্ডার্ড ডেভিয়েশন ক্যালকুলেট কৰিব চাম সো মিন ডেভিয়েশনৰ কাৰণে এইটো ডেটা সেট লৈছিলো উই উইল টেক দ্য সেম ডেটা সেট এই 0 to 15 and all হেইটোৰ কাৰণে আমি এতিয়া and এইটো তুমি this is the data set right sorry this is the data set mean deviation কাৰণে আমি এইটো ক্যালকুলেট কৰিছিলো right এইটো so a 0 to 10 10 to 20 and আমি ইয়াতে x bar কি পাইছিলো x bar পাইছিলো আমি 33.40 right so heitur motedi ami calculate koribo sam but before that moi tomolok just quick eta formula of standard deviation ore actually variance of formula to variance dia jay 1 by n summation xi minus x bar whole square right or jodi tumi formula frequency ase data to 1 by n summation fi xi minus x bar whole square হয় so এই ফর্মুলা তো প্রত্যেকটো পৰা x bar মাইনাস কৰা কেতিয়াবা তোমাৰ কাৰণে টান হৈ যায় so there is a different formula যেটো এই ফর্মুলাটোৰ পৰা আহিছে so কেনেকৈ আহিছে হেতু মই দেখাই দিছো so এইটো আছিল ভেৰিয়েন্সৰ অৰিজিনাল ফর্মুলা so এই ফর্মুলাটোক আমি এনেকৈ কৰিলো যে 1 by n summation fi এটো যদি মই এতিয়া a minus b whole square বুলি লিখো this will be xi square plus x bar square minus 2 times of xi x bar right so 1 by n fi প্রত্যেকৰ লগত multiply কৰিছো fi xi square right plus let's bracket দিলো fi x bar square minus 2 times of x bar fi xi okay so এতিয়া সামেশনৰ ভিতৰত যেতিয়া তোমাৰ এনেকে বহুত কেইটা টাৰ্ম থাকে তুমি প্ৰত্যেকটোৰ লগতে সামেশন লিখিব পাৰা so 1 by n ব্র্যাকেট টো এবাৰ ইয়াত দি সামেশন fi xi স্কয়ার লিখিলো প্লাস সামেশন f x bar স্কয়ার minus summation 2 x bar fi xi লিখিলো এটা সামেশন বোৰ কি আছিল উইথ ৰেসপেক্ট টু i আছিল প্ৰত্যেকটো উইথ ৰেসপেক্ট টু i আছিল তো যিবোৰ টাৰ্মত i নাথাকে হেবোৰ কনস্ট্যান্ট হৈ যায় সো ইয়াতে সোয়া x বাৰত i নাই 2ত i নাই x বাৰত i নাই সো হেবোৰ হৈ গল কনস্ট্যান্ট বোৰ তুমি সামেশনৰ বাহিৰত লিখিব পাৰা সো প্ৰথম টাৰ্মটোত কোনো কনস্ট্যান্ট নাই সো fi xi স্কয়ার ইয়াতে কনস্ট্যান্ট কি x bar square summation fi মানে ইয়া 2 x bar summation fi xi এটা নেক্সট স্টেপত n to সবৰে লগত দিলো প্লাস x bar square by n summation fi কি হয় f যদি ফ্রিকোয়েন্সি বোৰ তুমি যোগ কৰা কি পাব লাগে তুমি n পাব লাগে রাইট মাইনাস 2 times of x bar he n to ইয়াতে আহিলে so this will be 1 by n summation fi xi ইয়াত কি হল এই n cancel out হৈ গল so 1 by n fi xi square plus x bar square এই টার্মটো কি হয় 1 by n summation fi xi is the formula for x bar so এইটো এটা x bar ইয়াত এটা x bar অলরেডি আছে কি হৈ গল এটো -2 times of x bar square so এইটো x bar এইটো -2 so 1 by n summation fi xi square minus x bar whole square right এইটো হল ভেৰিয়েন্সৰ সেকেন্ড ফৰ্মুলা এইটো ইজি ফৰ্মুলাটো যদি ফ্রিকোয়েন্সি না থাকে তেতিয়া হলে ভেৰিয়েন্স এনেকে লিখে f না থাকিলে ফৰ্মুলাটো এনেকুৱা হৈ যাব summation x square minus x bar whole square so এই মতে দি তুমি ইয়াত এই মাত্ৰ যে ক্যালকুলেশন কৰিলো এই ক্যালকুলেশনটো তুমি বেলেগ ধৰণেও কৰিব পাৰা তুমি যদি জাস্ট সামেশন ইয়াৰে প্ৰত্যেকটোৰে স্কয়াৰ কৰিলা স্কয়াৰ কৰি তাক এড কৰি দিলা
এড কৰি যেটো ভ্যালু আছে হেতু তুমি যেটা ভ্যালু আছে হেতুতে ডিভাইড কৰিবা ৰাইট সো ডিভাইড কৰি তাৰ পৰা আকৌ তুমি x bar স্কয়াৰ টুক মাইনাস কৰিব লাগে সেই প্ৰসেসটো এই গুটে এইবোৰ যে আমি মাইনাস কৰিছো হেবোৰতকে ইজি হয় right so আমি এতিয়া next যেটো আমি কৰিম problem তাত আমি এই মানে rule to use কৰিম so let's go to the next question and data to asile your 0 to 10 So data is this right এইটোৰ ওপৰত আমি এটা স্ট্যান্ডার্ড ডেভিয়েশন ক্যালকুলেট কৰিব চাম and নতুন ফৰ্মুলাটোৰ মতেদি স্ট্যান্ডার্ড ডেভিয়েশন কি হ'ব স্ট্যান্ডার্ড ডেভিয়েশন will be root over 1 by n summation fi xi square minus x bar whole square x bar লাগে actually but x bar to আমি already আগৰ কোৱেশ্চনটোত ক্যালকুলেট কৰিছিলোৱে so that was 33.40 এই ডেটাটো যদি x bar নাজানা নতুনকে ফ্ৰেশ কৰি আছে তেতিয়া হলে এপ্ৰোচটো বেলেগ হ'ব বাট এতিয়া যেটো x bar তো আমাৰ কাৰণে ইজি হৈ গৈছে সো এতিয়া আমাক লাগে জাস্ট এই কোয়ান্টিটিটো summation fi xi square to লাগে ৰাইট সো আমি ইয়াত কি কৰিবা প্ৰথমতে x square উলাবা দেন f x square ক্যালকুলেট কৰিবা so that will give you the value so x square value কি হ'ব 25 and then 15 square is equal to 225 this is 625 then 35 square is 1225 then 45 square is 2025 then 55 square is 3025 and 65 square is 4225 next obviously these numbers are huge right ডাঙৰ number আইছে মই তোমালোক ইয়াৰ next তোমালোকক next classত এই একেটা problem কেনেকৈ আমি সৰুকে solve কৰিব পাৰো হেতুৰ বিষয়ে ডিসকাস কৰিম using deviation but tar karone ami eta concept or jeneke ami mean or karone change of scale and origin under ki hoy ei jitu bostu olob agote yar mean deviation jitu calculate korilo x bar equal to u plus h times of u bar so a times of he dhana x or khetrot enuko asile mean or khetrot standard deviation or khetrot ki hobo ba variance or khetrot ki hobo hetu ami next class ot discuss korim so etia just my straight forward way keneke koribo pare etu dekhaisu এটি আমি এইটো টার্ম আৰু এইটো টার্ম মাল্টিপ্লাই কৰিব লাগে রাইট সো দ্যাট মিন্স 6 into 25 which is 150 right? then 225 into 5 1125 625 into 8 which is 5000 sorry congested so let's rewrite 150 and then we have 225 into 5 1125 then this is 5000 then 1225 into 15 which is 18
375, then 2025 into 7, so 14175, then 3025 into 6 is 18150, and last is 4225 into 3, which is 12675. Right, so total korile ami pam 150 plus 1125 plus 5000 plus 18375 plus 14175 plus 18180 plus 12675. So the total is, that is summation fx square is 69680, right? So it is n ki asile 50, so basically 1 by 50 into 69680 minus x bar ki asile 33.40 tak square koribo lage, then root over logo lage, etu hobo standard deviation, right? So this divided by 50 is 1393.60, then 33.40 square is 1115.56. So ami kiman palo 1393.60 minus 1115.56. So the value is root over 278.04. So this gives square root of 278.04, which is equal to 16.68. So we got the standard deviation sigma equal to 16.68. মন কৰিব যে এই একেটা ডেটাৰ কাৰণে আমি mean deviation পাইছিলো 13.18, right? So mean deviation আৰু standard deviation ৰ মাজত ভ্যালুটো ডিফাৰেন্স আছে, right? So এনেকে mean deviation, standard deviation and quartile deviation calculate কৰিব পাৰি। এটা obviously এই questionটোত বহুত তোমাৰ ডেটা দিয়া আছে and বহুত ডাঙৰ ফিগাৰ হৈ গৈছে, right? যেটো তোমালোকৰ এতিয়া এক্সামৰ ক্ষেত্ৰত তোমালোক যেহেতু ক্যালকুলেটৰ ইউজ কৰিব নিদিয়ে, so this is not possible যে এনেকুৱা ধৰণে ইমান ডাঙৰ ক্যালকুলেশন কৰাটো তোমালোকৰ কাৰণে পসিবল নহয়। সেই কাৰণে আমি নেক্সট ক্লাছত কেনেকৈ এই ক্যালকুলেশনস বোৰ ৰিডিউস কৰিব পাৰি, কেনেকৈ সৰু কৰিব পাৰি ইউজিং দোজ ডেভিয়েশনস বা তোমাৰ যে চেঞ্জ অফ স্কেল এন্ড অৰিজিন, হেইটোৰ বিষয়ে আমি ডিসকাস কৰিম। Okay, so that's all for today. See you in the next class.